Suhalo tolok bahai chong bai khak le norok kaham tong manya hanai seng tini salanyai ti prasarang no je khuk phaje kutung nai musuk sui chanje sinne kutung nai swago tala patroni kok rong tei norok jotona nukhona social media ro ko baksa borok ton nugi ro phana tongoi mano soikat tala patro tini Kolkata ni simi NG police bai rombai tu bujaka hingke baksa lukurok to confuse jungoi tokhona soikat tala patro no tang hanya rom hnnai hingke norok no ang clear ke sanai soikat tala patro agini simi tripura haste ni khare Kolkata tongoi no independent channel ni bukhak tei kabangma tripura ni lukurong no sangnangya khungnangya khe je mini bukhungni kok phaite sawoi kutungma thakya social media o nukjagoi tai asik simiya chini buagra no bo sangnangya khungnangya khe kokrok sawo tai tripura ni cm rok no bo sangnangya khe kutungma thakya o soiko talkalangta bo hai borong no talkalangta no himani chawo aboni bagoi no kabangma lukurong no agini simi police o report laimani thakya aboni bagoi tini ke soiko talkalangta no tripura ni police rok ni chatumung bai direct Kolkata thangoi soiko talkalangta no romboi tubui phakya tei norok skin no nukhona soiko talkalangta no police rok bo haike romboi tubui phakya tini ni hai di no soiko talkalangta romjago huma khanaoi ana sekai beka tongthoka sabo soiko talkalangta romjamano nugui hamjaka ekha chajaka tola comment box o comment ke sadi buino khukhaima sai kutungmani soiko talka kapla no tamo justice sijang no abo bwsang salo saiman layane bakbar phaltu lachi hima bo orni kogena asik si haike talka kajake police rok bo romboi tubui phajangma se lasina se hinja suchuta kaoi inchi khaijako soiko talka kapla ne police rok thani beng yongna hino salsa nung manjangnai abo kaham ke saiman tongo sutulong no soiko talka kapla romjangmano nugui bahai najaka tola comment box o comment ke saladi o video no chajagui tongkhe jototi prasano no share khaidi tamoni hingke soiko talka kapla romjangmani jototi prasano saimana ningthu hingke dolok tini bagui video asungno norok tabuk bo sapung entertainment channel no subscribe khlaije khungke subscribe khlaina di hingke norok mudra kotal video mara live finai jotono kaham kwrwng tongba je ti prasa ayuklok thu।